Ho, alo, aiskrim goreng. Ha, iko semula nok guno roti brand gapo pun, ha, pekek-pekek lagu tu bak rumoh aku ni takdok gelek. Kalu ado nga taya lori dah molek lah, gelek nga taya lori pun buleh. Ha, bubuh scoop lah aiskrim tu, rumoh aku pun takdok scoop aiskrim. Jadi bahagi lah nga senduk pun. Ha, pah tu gak, ha, teke-teke lagu tu gak, ambik alak dio tu gak, bubuh lah atah tu. Ha, pah tu, semo keno kacik. Ha, kacik molek. Lamo ke, habih tange, ha, buleh pedoh. Pah tu, ha, buleh lah bukok mula. Ha, pastike keno kemah sikik. Barulah yo jadi. Ha, pah tu gak, buwe lah kok bira-bira roti tu. Ha, acu semo royak, lebih roti tu nok wak gapo pulok. Ha, aku ni takdok idea jugok main nga hari-hari nok wak konten ni. Ha, nok wak guano zame dio doh. Semo keno beku molek dulu dale peti, pah tu goreng dale minyok panah. Goreng tu jange lamo, goreng buleh 2-3 saat jah. Pah tu semo akak, akak tera lah yang sajo.